näk ɛ ja̱a̱ŋ. Kuaŋ cuɔr a lɛc ca näk kui̱ nuäärɛ. Nakɛ jɛ kui̱ ja̱a̱ni kɛ ɣöö kɛn gat kɔn diaal i̱ wä kui̱ ja̱a̱ni. Cikɛ nɛɛk kɔn. Kä thilɛ ka̱n ti diɛn i̱ bä raar kɛn ka̱n ti ni kɔ da̱a̱ŋ 16. I̱ cikɛ rɔ mat kumɛ. Dhɔr ji̱ kä inan ka̱n ti ni 16 ci kɛn bi lar i̱ ɣöö gaat kɔ gua̱l naŋ ni kɛ baŋ. Ci kɛn bi lar kɛn ka̱n ti ni 16 in ɣöö ɣɔ̱k ti jiɛn diɔ̱k i̱ ci nɛy kɛ thöp cɛ bi tuɔɔk. Duundɛ ɣöö ca wä mi luäk i̱ dua̱a̱r duäk kɛ riet dɔɔrdɛ. Rɛy riet ni Kuɔth. Ɛla cuɔl ɛ ben kɛnɛ mɛ jɛn tëëkɛ buɔt tëëkɛ cuɔr biɛl in ŋuan i̱ a cɔn canɛ kɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Di yɛ kulɛ jiök yɛn ɛ kɔ diaal in tekä rɛŋ. Ni diaal tekä both. Ɛla nɔmɔ go̱o̱rɛ ɣöö mi ci kɔn ɛ ku jek ɛ la̱t ɛ la̱t kɛɛl ciɛ mari a ku tuum kui̱ni diaal. Kɛ te wa nööŋɛ kɛ naŋɛ ti di rɛy dhuaara kä rɛy kä ŋa̱t kä lo̱ŋ cuk. Ba ti di ba kɛ nööŋɛ na cɛr kɛn Wulaŋ. Rɛy lɔkä cɛn dee kɛŋ di jɛ mi te thi̱n muɔl jɛn la muɔr muɔr. Duundɛ ɣöö gua̱a̱th thi̱n kä Kuɔth Nhial mi ba waŋä. Gua̱a̱th thi̱n kä Nyabo̱r Jiök mi ba waŋä nyiŋ diaal gaat kä ci lɔcdä tɛɛth. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ dhɔn nua̱r gua̱a̱. Mɛ la ba kä midia kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dee ri gaat kä thol kɛ yio̱w. Cɛ lɛ yio̱w nɛɛni ti dee lar ɛn ɣöö yio̱w ɛ ti jiäkɛn mɛn weri cikɛ rɔ kɛp inɛ. Puɔ̱n ni puɔ̱n ɛn mama mual diaal. La nueeri nɛ mɛ mi cä la dɔ̱ŋ dee Kuoth wä liak ni rɔɔdä dɔ̱ŋ dee baŋä dee kämɛ ŋä dee kɛ lɔ woc bä päli jɛ. La ja lat i̱ dueelä kɛ buɔ̱mdä kɛɛliw. Duundɛ ca wä tet kɛɛl i̱ cɔr a pat. Tet in ŋuan kɛn pat tɔ̱ni. Cieŋɛ ni ɛ kɔn nueeri tɛm mi lät kɔn ɛmɛ kɛ lɔc kɛɛl. Ɛŋu ci kɔn i̱ luŋ ɛ lät ni mɔ ni ɛ riey nhial mɔ käp kɔn piny kɔn nueeri. Cieŋ gɔ̱r rɔɔdu cieŋ nueeri yio̱w wäl, cieŋ nueeri yio̱w wäl. Kä nueeri diaal tekä Europe, kä nueeri diaal tekä America, kä tekä Canada, tekä Australia. Riey nhial mɔ käp kɔn piny. Ɣöö ci kɔn ku la̱t kɛ lɔc kɛn. Ɛn ca lar ɛ pi̱c ɛn da̱a̱k kua̱n pua̱nykiɛn i̱ kui̱ kɛn i̱ ŋuan i̱ mi̱ethkiɛn. I̱ ɣöö mi da̱a̱k kɛ jɛ gua̱a̱ndan ɛ li̱w na cin bi ji̱ kɛ bikɛ kuɛɛr. I̱ yɔm mi ca kuändɛ bi ji̱ kɛ mol i̱ piny inɛnɛ bɛ cärkɛ juac ɛ kuän. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱r ɣä kɔn nueeri ka̱mɛ rɔɔdan kɛ lɔc kɛn. Ɛ nhök a te thi̱n. Ɛn mi cä mi jiäk lat ɛ guɛc jɛ mi jiäk bi lɔc nueeri diaal wä ya̱r. Cɛn dee bɛ raar kä bidio. Cɛn pan ɛn ka̱n tin tëë pan tëë ci bɛ raar. Duŋ ɛ dhɔaar a kɔn ji̱ Kenya tëë ci bɛ raar. Thok den ɛmɛ cia dee mɛ liɛŋ. Kɔn ŋa̱c ɛ puɔ̱c la puɔ̱cä. Cieŋ kueth ɛ kɛ di̱t dee biɛn kɛ biɛtdä. Kɛ ŋa̱c jɛ nueeri kɔ̱kiɛn ka li̱th. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö nueeri kɔ̱kiɛn ka li̱th. Cɛn dee bɛ raar cä ŋa̱c ɛ ŋuak kɛ ɣöö ɛn cɛn dee bɛ luäŋ dee ko̱r midia kä dhal ko̱r tɛ̈r kɛ rɛy wuni ti rom ɛ dhal ɛŋä. Kä dhal ko̱r tɛ̈r ɛŋä rɛy men rom ɛ dhal ɛŋä. Cɛn dee bɛ luäŋ dee ko̱r midia. Mi liec jɔɔdɛ nɛn ɛ ta̱a̱ na. Mɛ nueeri ciɛ rɔ käp ɛn ɛ wun nueeri ciɛ rɔ käp ɛn ɛ kɛn kɛl kɛl di mi̱eth ka tiɛɛŋ. Ɛn cieŋ mi di̱i̱t. Mi dee ji̱ luäŋ a dap ji̱n maarɛ ruac pan. Dhɔr a dhɔr mi gua̱a̱ ti nɛy kɛ i̱ thorɛ mi gua̱a̱. Thilɛ nɛy riɛk ran. Ci dee maar kɛk, ci dhɔr a kɛk, ci la bee kä midia kɛ thaak wun. Ŋäc Kuoth Nhial te nhial ka̱n kɔn man ni ɛ tap bä kulɛ päl. Kɛ ɣän cieŋ raan ɛ cäkä kä rɛy tɛk ɛ dee kuec ɛ cäkä kä. La lat ni thuɔ̱k dee jɛ la lat ɛmɔni cɛ la rɛy riet ni kuɔth la thuɔ̱k bi thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Cɛ riet kä diaal yɛ pandɛ cɛ lat cakɛ nɛn nuɔ̱ɔ̱r ba̱a̱y kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä man Nyabo̱r Jiök ŋu lo̱k lɔcdɛ mɔ jɛn ɛ jɛn ɣak ɛn na. Kiɛ mi ca lat. Liakä rɔɔdɛ ta̱a̱ kɛ gaat dhɔn wen ɛmɛ cin cuɔ̱ŋä cin ɛlɔ̱ŋ. Ci ŋän baŋ cɛ dee support. La support ni thuɔ̱k. Ci rɔ gat nueeri mëëdan ni kɔn nhök mi ti la ga̱a̱cä kä gua̱a̱r kä gua̱a̱r a la ruɔ̱ mi ci raa li̱w ni kä Bentiu. Kä mëëdan cɛ lɛ kɛ talponi ku kɛ la ŋäci di. Ba pa̱r kä Bentiu, ba pa̱r rɛy lɔɔkä, ba pa̱r Pangak, ba ben pa̱r dhɔr Ji̱käny. Mi ci la li̱w kä Ji̱käny inɔni bä ba pa̱r wen kä Bentiu gua̱a̱mä ni pa̱r kä raandiɛn. Ɛ nhök ɛmɔ ŋu ciɛ naŋ ɔ kä kɔn nueeri mi ɛn ɛ ciɛ jɛ kɔn. Ŋu ci nhök ɛmɔ naŋ ɔ tɛɛrɛ i̱ dhɔaran. Ɛ mi ci raan wä lat ɛ thuɔ̱k bikɛ bä raar kɛn man pɛlɛɛni diaal bikɛ bä raar mi bä kɛn ŋa̱n i̱ ben kuany. Rɛy tɛk ɛ dee la nhɔk ni wä bä thuɔ̱k lat cieŋ ram mi la duɔ̱ɔ̱r ɛ tɛɛn. Dhɔn nuäär ni mɛ mi tëë mi däk ɛ ci lɔcdɛ dee tɛth. Nhɔk ni mi rol dhɔn nuäär inɛ. Jɛ la tɛth kɛ lɔcdɛ mäni. Ce̱tkɛ mi ci ja̱ŋ rɔ̱ käp bi nɛnɛ. Jɛn ɛ kɛn ɛ jiɛn wi̱c mi diɛn ɛ jiɛn kɛn kɛ ciöön mi cuali jääŋ. Dee jiök wec gua̱a̱r in gɔaa gaat duany gɛɛkä. Ti lat yɛn ɛ kam ni̱i̱kun palä kɛn i̱ piny. Ro̱l ɛmɛ mɛ guic kɔn ɛmɛ te kɔn rɛy kööth thilɛ kua̱r ɛ gɛ̈rkɛ. Gat Lual ɛ wä ciɛŋ ɛ wä bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl a cuŋ ɛ dhɔl. Duundɛ ɣöö Gat Lual lɛw riet bi nɛy la̱r i̱ tɛ̈ kɔn nɛy diaal a ruac cien mama mual diaal cieŋädan ëë ci Gat Lual yieen bɛc mëë cɛ ben. Cu nɛy keny raar kɔn cieŋ waŋ diaal. Inɛ lar ɣöö mɛ lat ɛ gua̱a̱ Gat Lual yieen bɛc cɛ lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ wee wec gua̱a̱th dhɔr ma jiök ciɛ bi tuŋ nɛy kɔn nɛy di cɔal i̱ cieŋ waŋ. Ɛ la nɔmɔ a palkɛ. Ɛn bä kuäl ɛ jek Gat Lual yieen bɛc bi Kuoth ɛ moc kɛ kuäär mi cɛl mi pär kɛ jɛ kɛ gɔɔydɛ. Mi ci do̱ra tuɔɔc cɛ lɛ bä raar wal ɛ bɛ ji̱ ben woc do̱ra tuɔɔc a lon i̱ nyuur. Ko̱mi ca ji̱ ɣöö kɔm ni ram mi dee guäl dee ka̱m ni jɛ Gat Lual yieen bɛ ca kɔn kuany cäŋ ɛ kɛn nhiam. Mëë kun ɛ li jiön ɣöö dhɔr nuäärä a ci däk kiɛ dhɔr ma jiöök a ci däk ɛ ciötdu. Kä dhɔr duany gɛk ɣän rɔ cɛ däk ɛ ciötdu. Duundɛ a cil bo̱n mi nyɔk rɔɔdɛ kɛ jiɛɛn i̱ wëë ni kä Makal. Mi ba gaat ma jiök kulɛ bä näk kɛ jɛ. Kɛ yiër mɔ mi lat ɛ yiër an. Kɔ ja̱a̱ŋ mi cɛ kɛn ɛ ŋa̱c kɛn pua̱nykiɛn ɛ kɛn ɛ wä tuk kɛn ɛ bikɛ cär kɛ ɣɔ̱k. Yɛn gaat ma jiök ka̱pɛ rɔ̱dun ɛ. Ca wädä mi ca ŋuɔn kä diɔ̱ɔ̱k i̱ ca jiäk ɛn i̱ puɔ̱t. Mi yɛn a ki̱t ɛ gua̱n ɛn ɣöö ma jiök i̱ cɛ mat. A cɛ ram luŋ yɛ kɛ mi bɛ yɛ da̱a̱k. Kɔn ɛmɛ cɛ ku jɔɔc ɛ teny i̱ ɣöö kam nueeri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kɔ duŋ ëë kumɛ kum i̱ ɛ cop. Niɛ ma cur kɔn nɛn kɔn rɛy dhɔaran kä laŋ kän ca cakɛ dee lɛl kɛ landan. Ca manä kɔn di̱t kɔn cakɛ dee näk. Ca gua̱n kɔn cakɛ dee näk. Ca gat kɔn dee ŋuɔ̱t ce̱tkɛ dit. Kɔ midia mɛ mat ɛ kɔn ɛ thia̱k. Mi ji̱ ram rɛy di kɛ dual yieenä ni ɔ di mi jiɛ bä lat kä midia wi̱i̱ kä kum mi kun a lɛ ŋuɔ̱t kui̱ dhɔaarun dɔ̱diɛn di dual kɛ jɛ ɛ cäŋ ɛ Kuoth wec dee ji̱ yɔl. Kɛ thuɔ̱k in thuɔ̱k. Kɔn nuɛrä ka̱mɛ rɔ̱dan ni. I̱ ɣöö ca ran jiök imɛ ci lat ɛ mi jiääk ciɛ mat ɛ jɛn bä kulɛ guak ɛ dhɔran ni ciɛ lo̱k ran. Mi jiök ji̱ mi lat ɛ mi ci jiääk ciɛ lo̱kdu. I̱ ɣöö nhɔakä ji̱. Ran mi ca ji̱ päl thi̱n ca ji̱ päl thi̱n ɛ gua̱a̱mɔ ɛ jɛn ɣöö ji̱ lo̱k kɛ ji̱. Mi ca ji̱ päl thi̱n ɛ ma kuɛ la̱t ɛ ɣöö lo̱k kɛ ji̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ cieŋ mi kui̱c kuëëth. Ɛn mama mual diaal mi ɣän ɛ ba kä Facebook ɛ ba ben nyuur kɛ ciaŋ kuäär thilɛ ɛmɛ ci raan te liŋɔ ni thilɛ yɛn. Duundɛ ɣöö ci Kuoth cuŋni cäŋ ɛ gɛɛr cɛn. Kɛ ta̱rɛ rɛy li̱eth mi di̱i̱t. Li̱w döörä. Thuk gaatkɛ. Cɛn bɛ lan i̱ cuak cuak kä midia. Jɛ la guɛy ni nɛy diaal a ciɛ ran ruac jɛ la ɣöö i̱ lat ɛ nueeri jɔ̱ɔ̱r. Bidio dee cɛ dee ciɛɛr gaatkɛ kɛ thuɔ̱k. Cɛn bidio dee cɛ dee ciɛɛr. Kä cä dee guic bä thilɛ ta̱a̱ mi dee guic ɛ thil waŋ mi dee guic ɛ. La nhɔakä ni wut. Mi ruac ɛ la wut tiɛ gat mi ci ruac pan mi ci lɔcdɛ jiath. Cɛ lat ɛ ɣöö kɔn nueeri. Power ɛ dan nuŋ tëë thi̱n. Cɛ gat tɔɔnan cɛ la nhial gatdan lɔc nɛn diath dhi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ li nyit kɔn tɛ pan i̱ käc raar i̱ köö cä dɔk cä kɛ kɛ kä lɔcdiɛn jiath kä cɛ li dɔk kɛn kä lɔcdiɛn jiath tɔ̱nä. Gat dee pan ci lɔcdan cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ nɛndan kɛ jɛ kɔn duɔ̱n nueerä kɔ̱kiɛn. Kä duɔ̱n lɔcdiɛn jiath pan ɛ cäŋ cä ruac ɛmɛ ka̱m raar pan ka̱m jɛ raar kui̱ jiath kä lɔcdɛ caŋ ɛ dee bɛ loc. Duundɛ ɣöö ca wä mi luäk ɛ duaar ɛ riet ɛ Baibol ca wä luäk ɛ ni kɛ riet dɔɔrädɛ. Cɛ lat ɛ ɣöö duŋ ɛ jɛn buɔ̱m nueeri mɛtdan ciɛ maari. Mɛmɛ cɛ dee tuɔɔk gat i̱ ciɛ ɣöö ciɛ jɛn buɔ̱m nueeri mɛtdan. Nueeri thil mi ciɛ wac mɛmɛ cärä kɛ tämɛni. Jɛn ko̱run ɛ yɛn a tëë ni kä gua̱n gua̱ndɔɔŋnikun kɔn ɛmɛ mi cɛ la rɛy riɛmdan kɔn do̱r mi cɔal i̱ nueer. Ni ɣöö bi kɔn nyiey na mi la rɛy riɛmdan. Kɔ dee kɔn a guic kɛn thor biɛl ɛ kɔn ɛ kua̱ bëë mac kilɛny puɔ̱nydɛ la cärɛ kɛ tɔ̱ŋ mi cɛ wä guic ɛ kilɛny puɔ̱nydɛ cärɛ kɛ tɔ̱ŋ. Mi cɛ wä guic ɛ gaat kä kɛ ri̱ŋdiɛn ko̱r ɛnan. Kä ba wä liŋ gua̱a̱m mi duŋ ti di cia kɛ juɔc. Jɛ la yuɔth ɛ Baibol nɛmɛ kɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛ cäŋ tëëkɛ cɛy-tan diaal i̱ rɔ jiɛc. Kɛ ciötdä bikɛ ria̱r kɛ Baibol ɛmɛ. Cäŋ tëëkɛ cɛy-tan diaal i̱ rɔ jiɛc kɛ ciötdä bikɛ ria̱r kɛ Baibol ɛmɛ. Kuoth palä Kuoth mi tëk. Kuoth in palä Kuoth mi tëk thilɛ mi jiääk mi cä lat. Latdä ni thuɔ̱k. Kä ci na ben kä midia ca bä lat cän pär na kɛ mä kakä kɛ. Kuoth Nhial puɔ̱th nyaar ɔ bek mi ci ruac. Kuoth Nhial puɔ̱th nyiri diaal tin ci ruac. Cuarɛ ŋä ɣɔr gaatkä. Thilɛ mi jiääk mi cä lat kä wec gua̱a̱ndan. Ba ben yɔŋ ni kɔn kɛ ɣöö te kɔn rɛy li̱eth. Mi raan i̱ wëë kä cɛy-tan bɛ pëël ɛ ciöt Kuɔth. Thilɛ dualɛ yiey muɔ̱th. Ko̱ri a tɛ̈r ni ɛ gua̱a̱mɛ jɛn pek ko̱r mi di̱i̱t. Kam dä kɛn ja̱a̱ŋ thilɛ go̱r ɣöö ben röm kɛ nuääri. Ca kɛ ku moc kɛ kuɔ̱m niɛn mɛ lat pan kiɛn nyɛ jeny. Ina bä cikɛ wä nyiŋ kɛ kuɔ̱m kiɛn bä kɛn kɛ lath bä kumɛ dɛn an koci ni jiök cuarɛ kumɛ dɛn läth. Mi lon ji̱ kɛ kui̱ kiɛn nyɛ jeny gatdä. Cia bi raar mɛ wuni kun. Ca ŋä jäk ma̱th thi̱n ni kueth ŋä kɛ. Cien bi jäk ni ɣärɛ juam. Duŋ liŋ jiɛn kɛ tämɛ. Dee wuni kɔ bi raar. Ko̱t dee jɔw ran dee wä ŋic. Kä cä jɛ kɔ la lar ɛn man nya bo̱r jiök ɛn man nuäär kä ŋuan. Ciɛ kä jɛ dhɔaar ruac ci nɔn ŋa bi kueth go̱lɔ mi ciɛ kueth gaatkä. Kä ŋa bi nyier go̱lɔ mi ciɛ nyier gaatkä. Kä ŋa bi thia̱a̱c mi ciɛ thia̱a̱c ni kɛn gaatkä. Kä ŋa bikɛ luäk gɔk ɣä ro̱ŋ thi̱n. Ro̱ŋ thi̱n. Ro̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö dee ŋä kueth kä ro̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö dee mi jiäk dee lat cien dual kɛ lat. Rɛy tɛ̈kädä ci ŋän duɔ̱ɔ̱r ɛ kuur. Ɛn cieŋ mi Kuoth ɛ cak ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ɛ ben ɛ jiäk ba lat kä mi cɛ ben ɛ gɔaa ba lat ɛ dhɔrä. Jɛ la lar ɣöö cuk duëël nueerä kä ŋuaar ro̱ŋ thi̱n. Ca lat kui̱c mi jiäk mi ci ɣɔaa gaatkä ba lar ɣöö nɛmɛ ca gɔaa kɛ gaatkä cänɛ gɔ̱r. Mi gɔaa gaatkä ba lar ɣöö nɛmɛ gɔaa kɛ gaatkä. Ɛ jɛn tëk cieŋ ɛn ɛmɔni. Ɛ ti mɛ dee jiɔk ɛn ɣöö nɛ kɔn diaal cikɛ jiɛɛn. Guɛc kɛ ma thiec nikiɛn. Dɔ̱ŋ biakä nɛn ɛ gɔaa ti kueth ɛ ŋäk ɛ kä. Cän kɛ bi lɛp kä kɛ wuni. Cän kɛ bi lɛp kɛ ɣöö di̱n ni nuäär. Cän kɛ bi lɛp kɛ ɣöö di̱n ni nuäär. Duŋni ɣöö cäŋ ti ram nyɔk rɔɔdɛ bä raar wec gua̱a̱r wec nuäär kä ŋuan. Raan cupä raar tiɛmɛ nyɔk ɛ la̱t kɛ kui̱dɛ. Thil mi nyɔk ɛ la̱t ci riet kä thuɔ̱k. Kä ca ŋä com ɛ do̱rä mi gɔaa. Thil ram ɛ kän ɛ yɔ̱t kä mɛ ni thiaŋ. Ca ŋä yɔ̱t kä bä mɛ ji̱ luaak Kuɔth bä. Ca ŋä jiök ma mal diɛ ruac ci lat cɛ dɔ̱ŋ. Ci cuɔr mi ka̱n mi liŋ bä tɛ bä cä lɛ wä liŋ. Kɛ ɣöö nöŋ Kuoth ɛ raar ni ɣöö ba ti diaal ba kä ben ŋa̱c ɛ ciaar ɛ guic muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱r läŋ ɛ ɣöö tiɛŋ na. Kɛ cɛ lar liɛŋ ruac nöŋ ɛ ka̱n rɛy waŋ. Ber mi ni nɛy kɛ riet kɛ cakɛ bath wa kɛ luɔt nɛy rɛy wa bi la tiek kɔr nyuɔth. Ɛ ruacdu bek ɛ gɔɔydu kɛɛl kɛ luaŋdu. A yiëëdä wä cieŋ rööl nhial rɛy tɛ̈kädu min däk raar ɛn bɛ nyöör cɛp rɛm. Kuɛɛr bi gua̱a̱r ɛ cäŋ cɔ̱ɔ̱n nɛy miɛt kɛ lɛt kɛɛk kɛ cäŋ cɔ̱ɔ̱n nɛy miɛt kɛ rik diaal. Ŋa̱th ɣöö bia gaŋ rɛy wa̱a̱du. Cäŋ jal ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ tɛk kui̱ diaal ɛ pem diaal. Ŋa̱th ɣöö bia gaŋ rɛy wa̱a̱du. Ɛn cɛn bi dual mi ken yɛ jiɛɛn bä la̱a̱du la̱a̱t kɛ yɛ. Ŋa̱th ɣöö bia gaŋ rɛy wa̱a̱du. Kuoth mi ciɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r moc nɛy buɔ̱m rɛy wa̱a̱ mi te nɛy kör kɛ gua̱n jiäkni. Ɛ la Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ gaat pan gaat kä moc kɛ buɔ̱m ɛ tɛɛr kɛnɛ ko̱r kɛ gua̱n jiäkni. Ɛ gaat ji̱ Kenya kä moc kɛ buɔ̱m ɛ tɛɛr kɛnɛ ko̱r kɛ gua̱n jiäkni. Ɛ gaat Lɔw Nuäärä kä moc kɛ buɔ̱m ɛ tɛɛr kɛnɛ ko̱r kɛ gua̱n jiäkni. Kɛ jɛn kui̱ci te li̱th ɛ tämɛnɛ. Pan mëë ca kulɛ wä gak ɛ thokdiɛn kɛ mëë ci kɛ la̱t. Ɛ jɛn nhial bia tɔ̱a̱ŋ ɛ mëë cia nɛn cɛ cɔl ri nhial. Ciaŋ i̱ kɛn wä kual kɛ rɔ̱diɛn kɛnɛ kiɛn kɛn wä kɛn dee wi̱c kɛ ɛ jɛn ci lat yɛ yɛn nyi̱t i̱ gaat kä bɛ nyɔk ɛ lät yɛ. Kɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛn pilɛn i̱ cɛ rialikä wä bɛ dhɔn weri bɛ tim. Ala ko̱r mi cia liŋ i̱ cɛ tuɔɔk gaat ti̱cä kä jɔk ni kä yɛn nyi̱t i̱ lɔɔk mi liŋ yɛn jɔwdä. Ɛmɛ yɛn nyi̱t i̱ pa̱a̱n gak mi liŋ yɛn jɔwdä kɛ ja̱ŋ cɛ lɛ mɛth. Can mɛ lat ka yio̱t can ɛn ɛn. Ja̱ŋ la wi̱i̱ luäk jɛ cɛ kɛ ram luäk thɔl. Kɛ thɔl di yɛ lɛl i̱ a kuoth bi kä run bɛ jɔk kacɛ bɛ jɛ näk. Jɛn ta̱a̱ te ja̱ŋ. Nɛ kɔn ɛn a ka yio̱t ji̱ a yio̱t ci kɛ lar ɣöö kɔn te nɛy kä mal. Kä cikɛ na wä pɛl cikɛ na bɛ näk. Ɛ mi go̱r gui̱ny mi di̱i̱t ɛ kɔn nɛy diaal a ɣa̱l inɛ kuɔth. Ciɛ ɣöö ci kɔn cuc dhɔran tëë cuc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö gua̱a̱m ɛ te kumɛ thi̱n cɛ lat ɣöö kɛ yɛn nɛ kä tiecɛ rɔ jɔk. Kɛ kumɛ dan näk ɛ cieŋ mi rät. Näk ɛ cieŋ mi pay dap. Näk ɛ gan mi tɔt yɛn pay dap ɛ te ŋuɔ̱t dee duŋdɛ. Ɛ la näk ɛ cɛ tuɔɔk kɔn ɛ te mɛ cä näk ɛ näk kɔn kɛ 13. Mi raan i̱ guiy. Mëë ca lar ɣöö tëë gui̱c mi cuɛl i̱ magatin. Mëë ca nɛ kɔn mëë ca kɛ näk thi̱n ciek jäŋ mi ruet cuɛ li̱w. Nikɛ jäl luaacdɛ kɛ näk kɛ näk kɛ na. Cuɛ li̱w. Ko̱tɛ ni tekɛ yiey ni ɛ näk ɛ näk kɔn ɛmɛ ni tämɛ ni cikɛ ja̱a̱ŋ diaal kɛn ni ti ci ri jiäk i̱ bi kumɛ Salva Kiir bi kɛn däk. Mi cä kul nhɔk kä riet kuɔth ɛ tiek wa mi cä bi ca mi jiäk cä biɛ kärɔɔdu. Kä mi cä bi ca bi gua̱a̱ cä biɛ ni kärɔɔdu. Ni diaal i̱ ciaŋ ɛ kɔn ɛ jiäk. Tin go̱rɛ piny wä dhɔn nuääri bä däk. Kä ci wä luny cä dhɔriɛn cɛ wä däk. Kä ci yaw yaw wä cɛ dhɔriɛn cɛ wä däk. Jur diaal kä thok South Sudan diaal ci kɛn do̱rkiɛn däk. Panɛ riɛt ɛ panɛ mɔ ca lar gaat kä kä bɛ nyɔk kɛ lät kɛ thuɔ̱k. Yɛn jɛ rɔl kä diaal ɛn te ni kui̱ kumɛ. Ɛn ɣöö mi la ran ɛ kuany kɛ wun mi cual i̱ Salva Kiir kä bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö wä däk wä näk nɛɛkun. Ɛŋu guic ɛmɔ Salva Kiir? Ji̱n i̱ lɛ ben nyuur bä kä ruaadu bi lɛ car. Ko̱ŋä jiɛn ɣöö kɛn tɛɛt ka̱n kä kuany i̱ wiaa na̱k ɛ tɛɛtkun i̱ koc ci luny kɛn i̱. Cä lat pan riet ɛmɔ gaat kä liɛŋɛ jɛ. Kä ka̱n ja̱ŋ tëë kɔn tëë ci ben kɔn Nyandɛŋ kä ra̱ŋni ka̱n Bor ɛmɔ ka̱n ɛ yuan mac. Gaat i̱ Bar Gadhal tëë kɔn tëë ci ben kä kɔn ka̱n Bar Gadhal ka̱n ɛ yuan mac. Gaat i̱ kuec Jubɛ tëë ci ben kä kɔn ka̱n ji̱ kuec Jubɛ ka̱n kä ɣöö jua̱n mac i̱ ɣöö kɛ ji̱ a i̱ ɣöö thilɛ jɛ. Dee jiön ɣöö nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Mi ca ji̱ kuany di̱n ɛ do̱r kä kuäär. Buɔ̱m ni mi Kuɔth Nhial ɛ cak i̱ tɛr yɛ do̱r. Ɛn ɣöö bi do̱r lip gua̱a̱th bi lip waŋ. Mi nyiŋ bä raar tɛk kä media ba gat wi̱c duel ba ben pɛl gat wi̱c duel ci ɣöö ka̱n lät kä ti jiäk. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Ɣöö ram mëë la lät kä mi gua̱a̱ walɛ wi̱cda ruec. Cäŋ ci kuän ben. Wi̱cda ruec. Mɛ ram mi ci te gua̱a̱ ko̱o̱r ba gäŋ thɔkal. Mi bi na pen ɣöö cɛ ram wä rɛc. Jɛn tiɛk ɛn ɛmɔnɛ. Ciɛm pay rɔ tuɔk mi te thi̱n. Gula tiɛkdiɛn. Gua lo̱ŋ ɣöö kɔn do̱r mi cual Nuɛri cä lat ɣöö TV mɛ ca cak. Ɣöö bi kɔn tiɛkdan bi kɔn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɔn do̱r mi cual Nuɛri. Kä ko̱rɛ ci tuɔk ɛ walɛ cɛ ko̱r diaal leny. Kä mi la ja pal kɛ thi̱n wänɛ thil mi riet kɛ guɛy ɛ te bi wuni jɛ ku riet. Kan ŋa̱c ɣöö ba raan nyɔk ɛ jo̱o̱n ɣöö wer dhɔrun bi ko̱r wä tɛɛr kɛɛl kɛ nɛ go̱ kan ŋa̱c ba nyɔk ɛ lɛn i̱ riat ɛmɔnɛ. Kä ca la nɛy ni kä Pagak. Mi gɔw naaŋ. Kɛ nɛy tëë ci rɔ thak cɛn. Mi wä na kɔŋ gɔn nɛy cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn wä tet kɛɛl cɛ rɔ pat. Tet ŋuan kɛn pat rɔ tɔ̱ni. Kɔn nyi̱t diaal ca kɔn jiök ɛ gaat kɔn te kɛɛl kɛ ma bi ɛ gär. Ɛn ɣöö mamani nhɔk nɛy lat lät yɛn ɛ yɔk ɛ ciaŋ dee nɛy lɛ ben ji̱ kɛ yɛ. Tëëkɛ ti gɔw dee nɛy kɛ lɛ ben lat yɛ. Kä tëëkɛ ti gɔw dee yɛn nɛy lɛ ben com kɛ kɛ. Wal ɛn mama mual diaal thilɛ ŋä lat. Ca kɔn nyɔk ni bä gaat kɔn bä. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Ɛ kɛn mama ni cakɛ ben go̱o̱n ɛ jiökdun bä. Kuanɛ gɔɔydɛ lɛ nɛn kɔn mɛ Nuɛri. Gaat kɔn cäŋ kä tekɛ ni rɛy duaar media ni kɔn ti kɛn ka nɛn. Kän mi ca ŋä luäk dee wä lar ɣöö ɛn mɛ ca ŋä luäk ɛ ciɛ luäk gat gat ji̱ keny. Ɛn dee lar ɣöö mɛ ca ŋä luäk ɛ ciɛ luäk gat lɔkä. Dee lar ɣöö mɛ ca ŋä luäk ɛ ciɛ luäk gat Bentiu. Dee lar ɣöö mɛ ca ŋä luäk ɛ ciɛ luäk gat Pangak kä gaatkä. Mi nyɛ jiäk mi da̱a̱n a kueth ci la ŋa̱ cɔl ɛ ciö nan cɔl ŋä kär kui̱ Nuɛri. Nyam mi da̱a̱n cɛl mi ci nɛy rom cɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ cɛl a rom mam ma lial ca rom mi nɛn. Jɛn tëë kɛ tɛr ɣɔr ɛ ja̱a̱ŋ kiɛn ɛ ta̱a̱ kɛ tɛr ɣɔr Nuɛri kä. Kä ŋa̱ jiɛ jumɛ naan ba wi̱i̱n thi̱n. Dhɔl ɛ ti̱i̱t ca thuk ti gaat kä mɛ wi̱i̱ kä ŋä pan kä jɛ. Ɛn ɣöö mi kualɛ wä kä Jubɛ gaat dee ji̱ bo̱r nya bo̱r jiök kä ja̱a̱nɛ. Kä ŋa̱ jɛ gaat kä bi Kuoth Nhial jɛ duɔ̱th kuay. Warikun ti ci da̱k ci nɛy bi thɔl wä bi nɛy kɔk. Cieŋ mi dɔŋ lɔcdɛ kɔn män Nuɛri ci nyi tiɛ pan ti ci wä pan kɛ wäär kä nɛy. Nyi di Canada bikɛ bä jɔɔc muɔrikun bikɛ jɔɔc. Ciɛ rɔ bi nyɔk kɛ wuɔr kɛ cukun. Tiɛ mɛn buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kä män Nuɛri ti ci raan lɛ ni duelɛ i̱ bä duelä pap ɛ i̱ bä nɛmɛ lɛl guic raan i̱ do̱rɛ di̱n jɛ. Jɛn ɛ lat i̱ ɣöö kɔn ca ni no̱ŋ dam ɛ gua̱a̱ dam ɛ ca no̱ŋ ɛ nyi̱ti ci ni no̱ŋ dam mi ro̱ŋ. Kɔn ɛ tiɛ tuɔk la̱t ni mëë thaar nyi̱t tiɛ pay ben cieŋ ɛ dan kɛ jɛn pay rɛw ɛ te kɔn thi̱n ni cikɛ dam mi thiɛk thiɛk ɛlɔ̱ŋ ci kɛn no̱ŋ. Jɛ la jiök ɛ yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö mi la na wä nöŋ ɛ thɔ̱ŋ mi mɛ yɛn bä lua̱r rɔ̱dun. Ciɛ dhɔran kä Bentiu thɔ̱ŋ mi cɛ ku thil ko̱r mɛ tɛɛr kɛ thi̱n. Cɛ la cieŋ ɛ kɔn bi nɛ wä kä mɛ tɛy lɔ̱ŋ ɛ jɛn ta̱a̱ la te dee ni. Canɛ liŋ ɛ ta̱a̱ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Malɔ̱ŋ ani cɛ jiɛn cɛ na wä nöŋ ni Käräŋ. Ɛn dee jɛ bee ɔ te ben mi nyiee na rɛy jɛ keny wec ɛ thol i̱ Käräŋ. Kä dee cu yuan mac ɛnɛ kɔn i̱ wa te Käräŋ cɛ dee lɛ cop. Ko̱r riet ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial ɛ ɣa̱c ɣöö ma ca ma̱k kɛ ɣa̱c ɣöö dɔ̱diɛn bi ɣa̱c ɣöö diɛn bɛ rɔ pal piny. Go̱r ɣöö nɛmɛ kuan ɛ tɛr kɛ lɔcdan kɛɛl i̱ bɛ cu thuɔ̱k kä kɛɛl kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱rä ca yɛ rat kɛɛl a mi ce̱t kɛ ɣöö nɛmɛ näk ɛn na. Mi ca cu jiäk ɛ cieŋ kɛɛl ɛ wa cɛ wa kä Jubɛ. Cɛ wa kä Lɔw Nuäär, cɛ wa dhɔr ji̱ keny, cɛ wa rɛy wi̱c mi. Ɛ cual i̱ ŋa̱t ɛ taar, ŋa̱t ɛ taar, taar ɛ mɔ kä Makal. Cɛ wa Käräŋ, cɛ wa kä Buɔth. Jɛn guudɛ. Ɛ la kumɛ Salva thuɔ̱k gat kä cɛ fail. Ni rɔm ɛ thi̱n ta̱a̱ kɔn Nuääri. Pa̱ny ja̱a̱n ɛ pa̱ny ja̱a̱n yɛ fail kɛ. Duŋ ɛmɛ nhɔk Kuoth ɛmɛ lar ɛ Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ jɛ. Ɛ Kuoth ɛmɛ ba cɔl i̱ Kuoth mama mual diaal. Kuoth ɛmɛ ba cɔl i̱ Kuoth Nyabo̱r Jiök. Kuoth ɛmɛ ba cɔl i̱ Kuoth do̱o̱k Nuääri. Ɛ ɣöö nɛy diaal i̱ cɛ nööŋ rɛy wec ɛmɛ, ɛmɛ cua Lɔw Nuäärä. A thil kɛl mi dee loc jɔk Kuoth Nhial. A thil kɛl mi loc jɔk. Jɛn dee kɔn a thiec Kuoth kärɔadɛ. Mi ji̱ ram mi la pal kɛn nɛy diaal i̱ ben thi̱n i̱ a thil ram loc jɔk. Kɛ Kuoth Nhial la tëë kui̱ cuŋä. Nuäär ba a ɣöö mi cɛ kumɛdɛ mi cɛ käp la cam ni a guic ɛ kɛ cam ni kɛ. Cieŋɛ dan ɛ ca käp wi̱c ɛmɔ mi cɔal i̱ Padiŋ ɔni. Duŋ ci ji̱ a ɣöö kɛ nɛy ti gɔw cä ram dee ruac kä Padiŋ wanɛ mi dee luc jɔk kɛn ɣa̱l diaal ɛ kɔn dee cäŋɛ dan dee kɛ näk kɛn diaal ɣa̱l diaal ɛ buɔt dee kɛ näk kɛn diaal. A ɣöö jɛn nakä nɛɛkä kɛ ɣöö jɛn ɛ kum mi gua̱a̱ ni kä ram mi bo̱o̱thɛ ram mi gɔc guic South Sudan ɣöö jɛn ɛ gua̱a̱. Kɛ ɣöö tëk te Riɛk Macar. Duŋ jɛn ku la kuäär ɔ kɔn käm naan ni wän. Dhɔran ca dee ku la jakä gua̱a̱ business la gua̱a̱ naŋ ba Nuäärä ba näk thi̱n. Daa dhɔr malä. Duŋ ɣöö tëë riet mi gua̱a̱ mi ca la̱r ɛ ba ŋi̱i̱c rɛɛt. Cɛ wee ka̱n gaat kɛ ŋi̱eec kä gui̱ny ɣɔw te buɔth mi bec bec ɛ kɛn ɛ gui̱ny ni puɔ̱nydä. Ba ŋi̱i̱c rɛɛt cieŋɛ cä ben ɛ wi̱c ɛmɛ cä moc kɛ giɛp. Kɛ jɛn di̱t ɛmɔ kärɔadɛ. Ɛ ɣöö mɛ ruɔ̱n ben kɛ ko̱ bi tuk kɛ ko̱ South Sudan ani. Ta̱a̱ kɛ guran ti̱em mi di̱i̱t lɔ̱ŋ rɛy ko̱r ɛmɛ ni kɛ tukdɛ. Ɛmɛn thuɔ̱kdɛ kä do̱r in do̱r in la do̱r in mi dap kɛ ŋäcin kä ca ŋä kuɛn thi̱n. Dhɔra mi dan kɔn ji̱ keny. Cɛ lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ rɛy ko̱r ɛmɛnɛ. Ci dhɔr Lɔɔkä cɛ lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ rɛy ko̱r ɛmɛnɛ. Ci dhɔr Pan Gak cɛ lät thi̱n ɛlɔ̱ŋ rɛy ko̱r ɛmɛnɛ. Ŋä bi dee Kuoth Nhial na päläkä kɛ gaatkɔ dee ca näk kä ca waŋ kɛ kɛm ɛ kɔl. Ɛ dee South Sudan gɔakɛ kɛ ka liak te Kuoth cak. Ka liak te Kuoth ji̱ nuɔɔp. Jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ni. Kä nɛy ti nɛy pa̱r wi̱i̱ kɛ ni tekɛ dadial. Ci nɛy pa̱r wi̱i̱ kɔn do̱ da̱ŋ dikɔ ti nɛɛkɔ dee ci ria̱r ci nɛy pa̱r wi̱i̱ dee tekɛ da. Duŋni ɣöö mal South Sudan a biɛ kɔc a ɣöö duŋ nɛɛni diaal ciɛ duŋ ram kɛn. I̱ duŋ döör jɛn 104. Ni kä tukdɛ ɛmɛni guutdɛ. Lat kɛ jɛ ci Nuäär dee mi ruëc bi Nuäär ruëc. Ba yar ɛ kumɛ gatdä Macar bi kumɛ gatdä Macar bi Kuoth Nhial ɛ luäk. Ba yar ɛ bä kä bä gua̱a̱. Gaat kä dee dɔ̱dɔɔr tëkɛ rin mi ca lar ɛ dhɔr Nuäärä a lat ɛ yɛ walnɛ kä media. Kɛ ɣöö jäkɛn jɛ ŋa̱ ɛ jɔw. Ci kɛ lar ɣöö mama mual diaal tëë riet yɛn a lar yɛn manäkɔ. Ɛn ɣöö nɛmɛ a la̱rkɛ bi gat gat kɔn lɔ jiäk riet ɛmɔ ci nɛ kä thokdun a rɔ cɛ nyɔk tuɔɔk kä kɔn Nuääri. Ɛ la kɔn i̱ diaal rin mi ce̱tkɛ la̱t ɛmɛni. Ca la̱t ɛmɛ ca nɛ jiäk ca nɛ cam. Bia cam yɛn manikɔ. Kä bi nɛy lɔ cam kɔn gaatkɔn. Kɛ wä dhɔl gaatkä. Cieŋ cia wä rɛy mac mi di̱i̱t dhɔl tɔ̱ kɛ dhɔl kɛl ma biɛ gärä. Ciɛ jiɔk gaat riɛŋ cia wä rɛy mac mi di̱i̱t bi yɛn ɛ bä raar thi̱n ɛn ɛ gaatkä kɛ ciöt Kuɔth. Ɛ riɛn mi gɔaa. Mi lät kɔn diaal general kɔn diaal lamdɛ ka puɔ̱nɛ. Nyabo̱r jiökdä kɛɛliw lamdɛ ja puɔ̱nɛ. Kärä kɔn diaal lamdɛ ka puɔ̱nɛ. Kɛ ɣöö bikɛ ŋu jek bikɛ kuän mɛ cam mɛ bɛ thokdiɛn jɔk. Mi ŋäc kɔn te Kuoth kui̱dan lɔ̱ŋ mi cɛ lar kä di̱i̱nan ɣöö tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ buɔ̱mdu kɛɛliw. Kɛ ɣöö thil do̱r mi di̱i̱t mi dee nyieny a do̱r kɛl. Wun Nuäärä Kuoth Nhial puɔth yɛ. Gaat Nuäärä gɔw Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth ji̱ nuɔ̱ɔ̱p te kɛɛl yɛ jɛn ɛ a lat ɛ guut dɔɔnikun. Kɔn ɛmɛ tɛɛr riɛmdan cɛ mi a lat wundan i̱ buɔ̱m Nuäärä ɛmɛ cɛ dee luäŋ a tueth jɛn i̱ ben i̱ kä Kuoth Nhial. Ɛ jɛn nɛn yɛn kä dhɔl Nuäärä kɔn ni kɛ mec. Kanɛ nɛn kä dhɔl ja̱a̱ni. Nyiŋ ŋäni kɔn nɛn kä media. Nyiŋ nyɛn tiani kɔn. Ciɛ bä raar kɛ mɛckiɛn yɛ mɛckiɛn täth nyieeny kɛ ŋa nyieeny kɛ ja̱ŋ nɛ mɛ ci nɛ wee bi nɛ pieth. Ba kɔ pieth gaat kɔ ce̱tkɛ mɛ ca nyanya wanɛ. Ca pieth ɛ ŋa̱t i̱ 1991. Ca pieth ɛ wut mi cɔal ma kuec luɛth cɛ pieth ɛ ja̱a̱ni diaal. Ɛn ɣöö tɛ̈ raan ɛ tuɛ ɛ 91. Kä kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛr mi kɛn kukɔ lɛ bä näk ni kɔn ɔ la kɛn. Kɛ ɣöö Gäräŋ puɔ̱nydɛ wa jɛn ɛ cɔl gatdä kɔn wec mi cɔal i̱ ŋuäni puɔ̱ny a gɔl inɛ. Wec ɛmɔ kuec i̱ ciötdɛ. Wa mëë gatdä kɔn diaal cɔl thi̱n ɛ cɔl tun wä wen a näk. Tukɛ kɔn. Kä tämɛ jɛ anɛn thok ciɛ ŋa̱t mäni Nyandɛŋ 91 ci ŋu 91. Kä 2013. Nyɛ na kɔn. Kɔn ɛ di cɔal i̱ Nuäär. Mëë jiɔt raan i̱ ji̱n bi ram mi ce̱tkɛ ji̱ biɛ cam. Jiäkni jɛn kiɛ jiäk 91. Mi nyiecni ɣali kä thilɛ ri nhial i̱ bok ɛ kɔn. Ɛ cäŋ mɔ mi cɛ ku cop bi gua̱th i̱ ciɛ gua̱th ɛ tɔ̱ puɔ̱ny ɛn mama mual diaal. Kɛnɛ ŋuɔ̱t ɛ kui̱c ɛmɔni. Kui̱c ɛmɔni dee mi ŋuɔ̱t cin ɛmɛ cäŋ kɛn. Kui̱c mi jɛn i̱ ji̱n mama mual diaal. Wä näk gaatku. Wä näk do̱ru kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi kulɛ moc kɛ kuäär cɛn dee lɛ cɛn. Kɛ ŋa̱c jɛ Kuoth ɛ ka̱m tet. Yɛn ni ɛ do̱r nuɔ̱n ɛmɛ tɛm mi ŋän jɛn rɔ kä ci nyuth dhɔr yɛ gaat ti kɔn dee tɛn ɛn yɛn ɛ cieŋ ɛ Marial Gatluakni. Wut ɛmɛ mɛ cuali ji̱ mith wut tɔŋ liɛɛni. Wut ɛ cuali thɔr. Ɛmɛni gaat diaal ɛ kɔ̱kiɛn ɔɔk dɔr coli. Wut ɛ cuali ŋa̱n ɛmɛni. Te kɛn rɛy wecni wal dhɔr yɛn daan te kɛn cin kä thilɛ mi näkɛ. Gui yɛn ɛ dho̱ŋni kɛn kä gaat te kä Jubɛ. Raan ruac ila wä ŋiɛth ɛ lätdɛ. Cɛ Marial Gatluak mi cɛ wä ruac ila cär mi gat det bɛ raar. Gat det yak ɛ wut. Rɛy wuni. Raan mi ti kɛŋ mi cie mɛ mi ci li̱w. Ɛ jɛn ji̱ ram mi thuɔ̱k ɛn ɛmɔni. Ɛ jɛn ji̱ ram mi thuɔ̱k rɛy Nuääri kä jɛn ji̱ ram mi thuɔ̱k rɛy kumɛ. Mi ti kɛk rɛy kumɛ kä. Jɛ la lat kɛ ɣöö ɛ ci nyuɔn ba̱ny yɛ li̱w. Ci mat tim nhial ci li̱w. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ bum ni kɛn. Kä gat i̱ cɛ ram ca cal bum kɔn Nuääri. Ɛŋu ci raan lar ɔ lat ɛmɛ bä lat. Ciɛ mɛ dan kɔn ŋä mama dan ni thɛɛrɛ nyɛ nya puɔc ci kɔn nɛn. Cɛ lat mi di̱t cɛ la Elizabeth Nyadɛŋ Ga̱a̱cni. Ɛmɛni nyi diaal kɔn ɛ kɔ̱kiɛn man kɔn tëë kɔ̱kiɛn tëë kɔn. Kä ŋui̱ kɔn lɔ jiɛc ɛ kɔn ji̱di. Kɔn nyieekiɛn ŋui̱ kɔn lɔ jiɛc ɛni. Ɛ man mɛn wä diaal mɛ kui̱ do̱r man ni mɛn diaal. Ci rɛ mi kɛ lɛl mɛ dan tiɛk mi cuali tiɛɛk. Kɛ kɛn man ni kɔn. Kä mɛ dan gul kɛ let la wä kɛn thilɛ kɛ thuɔ̱r biɛl ŋuan jälɛ kɛ. Ta̱ŋ kiɛ la ka kap kɛ ni kɛ da̱rkiɛn wä kɛn wi̱c gua̱a̱th te dee ni kiɛn thi̱n. Kä cukɛ Nathɛr cu kɛn däk. Kä cukɛ Jɔkɔw cu kɛn däk. Te kɛn kɛ history. Mɛn ja̱a̱n i̱ ɛ gua̱a̱dan tëë ku la ri̱n i̱ man ni kɔn kɛ ri̱c man dɔɔn ni kɔn. Ka kä Katum la kɛn i̱ bi̱i̱ni jalamni. Kɛn di̱t ja̱a̱n i̱ nyin ŋuan lo̱ŋ tëë Katum la kɛn i̱ bi̱i̱ni jalamni. Ɛ kɛn ku ŋa̱t la lɛl ni la tharac ni kɔn ku kɛn kɛ lɛ rɛ rialikä. Dua̱c kɛn i̱ kɛn ɛnɛ wa ci thuk bä näk bä kɛn ja̱a̱n. Mi nak kɛ jalap. La liŋ ni ɣä kɔŋ kɔc ɛ ŋa̱t näk ɛ ŋa̱t kɔŋ kɔc kɔŋ kɔc. Ji̱n ɛ ko̱r di̱t ɛ thɔŋ mi ci kɔn bo̱l luäŋ gan ma mi kɔn kuɛn mɛ cak ji̱ ka cam ni jɛ. Thilɛ ko̱r mɔ kɔn ɛ tɛr. Ɛ riet ja̱a̱n yɛn ɛmɔni. Nuääri diaal cikɛ wä. Kɔn ko̱r mɔ tɛk lɔ lɔcdan i̱ buɔy ɛ pak. Mi ci gua̱a̱k kua̱n ɛ ben ɔ kä nɛy diaal cikɛ ben nyuur. Riet kɛn i̱ gui̱c mi cua wut mi cua riɛk ma ca la computer. Ca riet gui̱c ɔ, ca riet gui̱c ɔ, ca riet gui̱c ɔ. Kɛn dan nhɔakä. Ala gat kɔn diaal ti kä Jubɛ ti te kui̱ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Näkɛ kɛ kɛn diaal. Ca riɛk gac kök cɛ nɛn cäŋɛ cɛ wä duel wal. Makal kuɔl a pay dhɔr ciɛn tööt a bin timɔ tem bä ca nɛn nɛn cɛ wä duel wal. Mi ji̱n thiec rɔɔdu ji̱n kä ruaadu kɛn jɛ rɔl ja̱a̱n diaal tɛ nyieny cieŋɛ dan amäni jɛ rɔl tɛ anɔm kä luɔc ŋuëë te duel wal ni. Thiec rɔ mi rɔ thiec kɛ jɛ riɛk tɔɔt ɛmɔni. Gul luɔc nyɛ kui̱ lar ɛn ɣöö ca ŋäc jiök ɛn ɣöö wiaa nak ɛ nuääri ɛ cäŋ ɛ kɛl mi yiëë kä kɛ a ci yiëë. Ɛŋu känɛ wä duel wal ɔ? Kä ma kuec luɛɛth ŋu ka̱n ɛ tuac ɔ ni kɛ jɛ. Ɛ ɣöö gat kɔn ci kɛn video ni kɔn ɛ guic nɛ Kuɔth. Kɛn ni a gua̱a̱th tekɛ thi̱n la ka muɔc kɛ mi luɛɛŋkɛ kɛ. Mi ci raan ko̱t tɛr ɛ pek ɛnan ɛ guic kɛ kä ɣöö dee näk kä nuääri cɛ näk. Kɛ lath ba cu guic ɛ thil luɔt. Ku kɛn ɛ näk ku kɛn luɛŋ ɛ kuän ku kɛn luɛŋ ɛ ŋu ci kui̱diɛn thuɔ̱k ɛ la lat ba ram mi ji̱ di̱t ba nyɔk kueny. Mi kualɛ guic kä gaat nuääri kɛ ɣöö ji̱ raan la lɛn kä raan. Ram mi dɔ̱diɛn bi lɛn kä jɛ. Cien mi cien ɛn ɛ ɣöö ŋaŋ mi ca̱ŋ ɛ dan ya kuany i̱ kuaŋ cuɔl ɛ jɛn ɛn ya kuany ɛ dhɔra mɛn dee kɔn ji̱ keny diaal. Ɛ da̱ŋ ni piny tëë support tɛr ɛ te piny ni nɛn ɛ ci bɛ rɔɔni raan ɛ keny raan ni nɛn ɛ ay kuaŋ cuɔl ɛ ci mi gualat dhɔr ɛnan ciɛ yiɛc. Ɛ la däma lo̱l gar kuɔth ɛmɛ nɛn ni ruɛc gar kuɔth ni kɛn ɛ keny raan. A cil mi gɔaa ciɛ lat ɛlɔ̱ŋ gua̱n i̱ ɣöö dhɔr yandan mɛ ciɛ däk kuɔth kɛn nɛy nɛnɛ. Kɛ gua̱a̱th tɔt cɛ ca ŋu lɛl. Kɛ gua̱a̱th tɔt ni ci kuaŋ cuɔl ɛ guul ram mi ca wuɔc mëë cɛ dɔ̱r näk ca dɔl ɔ la̱t dɔl ɔ te a nyɔk i̱ ciöt. Dee yɛn guic dee yɛn cuɔ̱ŋni kä Bol Mel. Ɛ ca kam nhial liŋ ni ɣöö ay ŋuɛn bi rɔɔn ŋuɛn Bol ŋuɔ kɛ wi̱c mi rɛ video gɛl. Mëë lɛ rɛ diaal mëë thu yio̱o̱k diaal ɛ kam rɛ a guic Salva Kiir ɛ yio̱o̱k diaal yio̱o̱k rɔ̱ŋ. Cɛ Bol Mel yɛ yian dhɔrä. Ram mi cia dee lɛn kɛ jɛ ɣöö cäŋ kuc ɛ lät kä ŋu ŋuɔ̱t ɛ wi̱i̱ guuni kɛ lia̱a̱. Näk kɛ jɛ. Gat kɔn diaal ti kä Jubɛ bia kä nɛn. Ti ram mi ci kul jiök pan ŋäc jiök lo̱l gat Kuɔth i̱ ca tuac lo̱k ni ɣöö puɔth jiök ti ni naŋ dɔ̱k kä bɛc rokɔ. Ti rokɔ diaal pil. Yɔt aŋä kä ni kä Jubɛ. Bi raan guic ɛn ɣöö wec guur. Di̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö bia kɔak. Wec guur ni ɛ yual wec. Yual wec. Bi raan ŋa̱c ɣöö tëëkɛ riɛk. Kɛ gat ja̱a̱n wun kä kɛn ja̱a̱ŋkiɛn tɛ̈n ni ɛ yual wec. Dee kɛn ŋa̱c ɣöö dee kɛn thuk rɛ ja̱a̱nkiɛn. Yual wec pua̱nykiɛn yɛn gaat Nuääri jɛn bi yɛ thuk ɔnɛ. Dhɔn Nuääri cɛ bi dak. Kɔn bäkɛ win. Nuääri kɛn kɛn thuk. Kuoth ɛ cak nɛy kɛn ɛ thuk tetdɛ. Kuoth ɛ cak do̱r mi cual i̱ Nuäär kɛn Nuääri kɛn kɛn thuk tetdɛ. Ŋu Nuääri kɛ mi gɔw kɛn. Dee jiök wec Nuɛri mi gua̱a̱ ci lɔcdä tɛth. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ gaat kä nyiek kä tin gɔw kä Kuoth Nhial puɔth dhɔl kä tin gɔw. Ɛn cɛ lɛ kɛ tɛr kɛ ran. Ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ ram mi kulɛ ɣɔr ja̱ŋ kɛ te na rɛy li̱eth jɛn ram mi la ta̱a̱ kɛ tɛr kɛ jɛ cieŋ a guic cieŋ na guic a gɔaa kɛ tiɛk dee kɛ liɛw. Mi ram mi cuŋ kɛɛl kɛ do̱rɛ cieŋ tiɛɛr i̱ cucä. Lɔcdɛ la tɛth kɛ jɛ. Tiɛɛr kɛ ɣän cɛ lɛ ŋä thuk duëël. La rɔ thuk duëël mɛ thuk duëël Ji̱käny. Thuk duëël mɛ thuk duëël Lɔɔkä. Thuk duëël mɛ thuk duëël Bentiɛw. Thuk duëël mɛ thuk duëël Pangak. Cɛ dee tuɔɔk rɛy tɛkädä. Ni mɛ kua tuk ɣöö ca kɔn yuan mac ni kɛ jiɛn ala jiɛn ŋän kä Adith. Kɔn nyi ti ŋän kalat kä Adith. Ŋot ɛmɛ gɔw kɛn jɛ la tiɛmɛ dämaar ni Puɔ̱kɔŋ. Kɛ Puɔ̱kɔŋ jɛn ɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r kɛ nyuur mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛ wun mi gɔaa Puɔ̱kɔŋ jɛn tëë kɛŋ mi gɔaa. Ŋäcɛ nyuur ja̱a̱li. Ciɛ ŋuan Puɔ̱kɔŋ diaal dee luɔ̱nh kɛ Puɔ̱kɔŋ kɛ gɔɔy cɛ wä la̱t. Kɛ kɛn kɛ nɛy ti gɔw. Puɔ̱kɔŋ mi ci nɛy kulɛ cop kɔn nyi̱ti. Ala wä la diɛɛr ɛ kuän nɛy kulɛ cam ɛ kuän diɛn. Kä Pagak mi nɛy cop kä ŋa̱t kä lɔŋ cuk bɛ diɛɛr ɛ kuän bi nyi̱ti ɛ kulɛ cam ɛ kuän diɛn. Cu lat ɛ cuɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ Puɔ̱kɔŋ. Ɛ kuäär ram mi gɔaa. Cä pa̱r wi̱i̱ kɛ ni tɛk ɛ dee diaal kä bi ŋän ciöt a nyäl ciaŋ. Kuäär an nyal kɛ ji̱ kɛ mi gɔaa ci la̱t. Nɛ kä diaal tëë jäl nɛ kɛɛl ci nɔ pa̱r wi̱i̱. Ɛ wun mi gɔaa Puɔ̱kɔŋ. Ɛ kɛn dee go̱o̱r kɔn kɛ bi kɔn kɛ la̱t. Gua̱a̱m mi cu rum cin yɛn raan gua̱a̱m ni ɣöö ji̱n bi tekɛ kɛŋ malä. Gua̱a̱m mi cu rum cin yɛn raan a tin ji̱n kɛ kɛŋ malä. A ca guic ni ɣöö cu di̱t ni kuän ɛlɔ̱ŋ kä ji̱n ni kuan kä ji̱. A ca guic ni ji̱ lɔ̱ŋ ɣöö ci dee di̱t ni dɛɛk ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. A ca wä ji̱ di̱t guic ni ji̱n lɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci ŋu lɛl. Gua̱a̱m ni ɣöö ji̱n bi tekɛ kɛŋ mi gua̱a̱th dhɔru ni nɛy ti cual ɛ Nuäärä. Ni kä Pagak, mɛ Nathɛr, mɛ Lɔŋ Cuk, mɛ wi̱c mɛ cual i̱ kɛ bal yɛt ɛnɛ. Gua̱th tëë ci ni wä cin kɛ ko̱r kɛ mi dök. Tëë wä nɛ gaat kɔ luɔt cin. Ɛ jɛ la guic ɛn mam mual liɛl, ram la dɛ mam mual liɛl i̱ cikɛ ni jɛ cin ji̱ ŋi̱i̱. Ɛ la kui̱dɛ mi ci wi̱dɛ riet thi̱n. Ɛ jɛn mɛ guut ɛ la guut ɛn thi̱n. Ciɛ rɛ ɣöö mɛ ta̱a̱ ka dit, ta̱a̱ run 14 ka dit. Juɔ̱ɔ̱r ni dho̱o̱ da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Kɔŋä la ŋä cua däkɛ bä ɣöö dhɔrɔ kɛnɛ dhɔrɔ kɛnɛ dhɔrɔ kɛnɛ dhɔrɔ. La ŋä däkɛ. Biɔn dhɔ da̱ŋ däkɛ rɔ. Ka ti baba. Buɔ̱ny la ŋä tukɛ bɛ pɛl. Ni ɣöö cäŋ jiök bi ciɛn ɛ gɛl a pal ni Kuoth ɛn ɣöö muɔcɛ kɛ kuac lɔaac. Kä Kuoth a muɔc bä kɛ buny ti gɔw. Kä dhɔrä jiɛn ɛ kä both. Nyuurɛ dhɔrä. Jiɛn ɛ kä Kɔŋkɔ. Nyuurɛ dhɔrä. Mi ti ram da̱ŋ ŋa̱c gua̱a̱mɛ ni kä dhɔl Kɔŋkɔ jiɛn.